Mo chuairt, mo chuairt, a Dhòtamain Bhig. Mo chuairt, mo chuairt, saoil dè thig. Halò, abair gu bheil mise trang an seo an-diugh leis a seo. Bochd nach robh cuideigin ann airson mo chuideachadh. Ò, mo chreach, abair gu bheil seo duilich. Och, fàgaidh mi an-dràsta. Am bi thusa airson mo chuideachadh anns a' ghàrradh no 's dòcha san taigh? Chan eil rud sam bith cho duilich ma tha cuideigin no rudeigin ann airson beagan cuideachaidh a thoirt dhut. Seall air na daoine seo, bidh iad seo a' cur feum air beagan cuideachaidh anns an obair a th' aca. A bheil fhios agadsa dè an obair a th' aca? Seall. Bidh seo ag obair le na caoraich. 'S e gìobair a th' innte. Bidh e seo a' tighinn le na litrichean, 's e post a th' ann. Agus bidh e seo ag obair na talmhainn, 's e tuathanach a th' ann. Agus bidh seo gad dhèanamh nas fheàrr nuair nach eil thu a' faireachdainn gu math, 's e dotair a th' innte. Nise, feumaidh a h-uile duine sin beagan cuideachaidh bho chuideigin no rudeigin. Ach a bheil fhios agadsa dè? Seall, seo a' bhan-dhearg, cò bhios a' cur feum air a seo? Bidh am post, tha thu ceart. Sin agad, Pàdraig Post agus a' bhan ainmeil aigesan. Nise, saoil cò tha seo? Cò ach nurse. Agus bidh ise gad chuideachadh a' fàs nas fheàrr nuair nach eil thu a' faireachdainn uabhasach math. Ach cò gu h-àraid a bhios i a' cuideachadh? Tha thu ceart, an dotair-sìth. Sin a-nis an dotair. Trang anns an ospadal, seall air an fhead. Nise, cò bhios a' cur feum air a seo? Tractar. Bidh an tuathanach, tha thu ceart. Bidh an tractar uabhasach feumail airson obair na fearainn agus rudan eile mar sin. Seall air, agus chan eil air fhàgail a-nis ach an cù mòr brèagha seo, seall air. Nise, cò bhios esan a' cuideachadh? Bidh e a' cuideachadh an gìobair. Bidh esan ga cuideachadh nuair a bhios e a' cruinneachadh nan caorach, nach bi? Seo a-nis, sin iad uile dòigheil. Ach tha mise a-nis a' dol a dhèanamh rudeigin a bhios na bheagan cuideachaidh do Dhonnaidh. Leis a seo, cìr agus pìos pàipeir. Ò, cha leig esan a leas an giotàr tuilleadh 's mise a' cluich seo. Èist. A bheil siud math? Ah, cheart cho math ris an giotàr aig Donnie, nach eil? Hello! Dè tha idir a' dèanamh fuaim uabhasach seo? Hello, Donnie. Ò, Donnie, cha leig thusa a leas an giotàr tuilleadh. Cluinn an ceòl brèagha a tha mise a' dèanamh leis seo. Ò, tapadh leat airson fheuchainn ri mo chuideachadh, a Chatrìona. Ach tha eagal orm gum feum mi cumail orm leis a' ghiotàr. Tha an ceòl sin fada nas fheàrr leis fhèin. Ò, a bheil thu a' smaoineachadh? Tha mi cinnteach. Ò, uill, siuthad thusa ma-thà, gabh thusa an t-òran agus cluichidh mise seo a-rithist. Às dèidh a' phrògraim? Às dèidh a' phrògraim, seadh. Ceart ma-thà, an t-òran. Ò, uill, dè nì mise a-nis? Ò, tha fhios agam, thig mi a chluich leis an jigsaw. Nise. Ò, mo chreach, tha seo gu math duilich, nach eil? Bochd nach robh cuideigin ann airson mo chuideachadh. Ò. Seo e. Cuidich do mhàthair, Catrìona Bheag Sgiobalta, cuidich do mhàthair seatadh a' bhùird, fàg cupan, an sàsar, an truinnsear, an spàinean, marmalade is ìm agus càisean an cùl. Cuidich thusa d' athair, Catrìona Bheag Iasgaich, cuidich thusa d' athair le peant de gach seòrsa, le bàrr is bruisean, atharraich air d' aodach, peant thusa an doras an agad bhios spòrs. Cuidich do mhàthair, Catrìona Bheag Sgiobalta, cuidich do mhàthair a' sgùradh an làir, le siabann is mias agus uisge gu leòr innte, sìos air do ghlùinean 's a' bhruis nad làmh. Cuidich thusa d' athair, Catrìona Bheag Iasgaich, cuidich thusa d' athair 's e trang leis an òrd, sloc air an sgeilp agus fighe air a thàmhaidh, dè tha thu a' dèanamh, sèithear agus bòrd? Cuidich do mhàthair, Catrìona Bheag Sgiobalta, cuidich do mhàthair a' seatadh a' bhùird, bha cupan an sàsar, an truinnsear, an spàinean, marmalade is ìm agus càisean nam brùth. Halò, nach bochd nach robh Catrìona Bheag Sgiobalta agamsa an-dràsta airson mo chuideachadh, oir tha mise a' lorg rudeigin. 'S aithne dè? Mo litrichean. Halò, Iain. Tha fhios agamsa dè tha thu a' dol a dhèanamh an-diugh. Tha thu a' dol a chur cupan, truinnsearan, sàsaran agus spàinean air a' bhòrd. Chan eil buileach, ach tha mi a' dol a dhèanamh rudeigin a dh'fheumas beagan cuideachaidh, agus innsidh mi dhut an-dràsta dè. Tha mi a' feuchainn ri litir a lorg, air còmhla ris an litir bhrèagha chruinn, ò, air mo lèine, agus tha trì litrichean gu snog agam air a' bhòrd an seo. Ach mar a tha mi ag ràdh, feumaidh mise beagan cuideachaidh. Bho Chatrìona Mhòr? Agus bhuatsa cuideachd. Glè mhath ma-thà, a-nise. An e seo an litir cheart? Ò, Iain, an robh thu fhèin a' smaoineachadh gun robh an litir sin ceart? Ò, saoilidh mi nach eil an litir ceart idir, a bheil? Chan eil. 'S e litir R a tha seo, agus 's e litir O a th' air mo lèine. A-nise, saoil an e seo an litir cheart? Seach gu bheil mi fhìn an seo còmhla riut, Iain, feumaidh tu mo chomhairle a ghabhail, tha i ceàrr. Bheil? Tha, tha an litir ceàrr, nach eil? 'S e litir S a tha seo, agus 's e litir O a th' air mo lèine. Ò, uill, tha mise an dòchas gur e seo an litir cheart. Chan eil an còrr ann, a Chatrìona. Saoil a bheil? Ò, nach math gun robh mise seo airson do chuideachadh, Iain. Tha sin nas coltaiche ris an leth air do lèine. Tha, gu dearbh, nach eil? Tha, tha i ceart. 'S e litir O a tha seo, agus 's e litir O air mo lèine. Ò, nach eil sin a-nise math. Tapadh leat fhèin, agus tapadh leatsa cuideachd, a Chatrìona Mhòr. Cha b' e càil a bh' ann. Bha fhios agad gun urrainn beagan cuideachaidh dhut co-dhiù. Gu dearbh. Mar as àbhaist. 'S i cho mòr aiste fhèin. Feumaidh mise a-nis rudeigin mòr a dhèanamh cuideachd. Dealbh de rudeigin snog a' tòiseachadh leis an litir O. Ò, uill, chan eil duine seo airson mo chuideachadh-sa. Feumaidh mise a dhol a dh'innse stòiridh nam aonar, ach trobhad thusa agus èist ris. Glè mhath. Nise, litir O, feumaidh mise smaoineachadh air dealbh gu math inntinneach. Ach fhad 's a tha mise a' dèanamh sin, èist thusa ris an stòiridh aig Catrìona agus till aon uair 's gum bi i deiseil. Bidh mise a' feitheamh. Saoil dè nì mi a-nise? Ò, ospadal? Chan e. Orainsear? Bhiodh sin glè mhath. No oileanach, 's dòcha? No osan. Ach cha bhi mise cosnach an-diugh, oir tha Catrìona Bheag Bhòidheach a' dol gam chuideachadh leis an stòiridh, nach eil? Uair a bha siud, bha sìthiche beag còir ann a bha an-còmhnaidh deònach a bhith a' cuideachadh dhaoine eile. Uill, bha e an-còmhnaidh a' feuchainn ri daoine a chuideachadh. Ach gu math tric bha rudeigin a' dol ceàrr. Aon latha brèagha dh'èirich an sìthiche beag tràth. Air latha math mar seo, thuirt e, bha còir aig daoine a bhith a' suidhe a-muigh sa ghrèin, 's chan ann a bhith ag obair. Tha mise a' dol a chuideachadh tòrr dhaoine an-diugh, feuch am bi iad deiseil dhan obair aca luath. Choimhead an sìthiche beag a-steach air uinneig a' mhansa. Bha bean a' mhinisteir a' nighe soithichean a bhracaist. Cha robh an t-uabhas shoithichean ann idir, dìreach dà bhobhla agus dà spàin a bh' aice fhèin 's am ministear airson an lite, dà thruinnsear is dà sgian a bh' aca airson an tost, agus dà chopan is dà thruinnsear a bh' aca airson na tì. Cha b' àbhaist do bhean a' mhinisteir toirt fada ri soithichean a bhracaist idir. Ach bha sin gun chuideachadh dhan t-sìthiche bheag chòir. B' fheàrr leam gun robh na soithichean uile air an nighe, thuirt e. Agus thuirt e dhà no trì fhaclan draoidheil. Dh'fhalbh e an uair sin a choimhead airson cuideigin eile a chuidicheadh e. Cha robh fhios aig bean a' mhinisteir dè bha a' tachairt. Leum a h-uile soitheach a bha san taigh a-mach às na preasan, a-steach dhan uisge a bha san t-sinc, agus a-mach nan càrn mhòr fhliuch ri taobh an t-sinc. Hò, bha bobhlaichean beaga is bobhlaichean mòra ann, truinnsearan dhan a h-uile seòrsa, siugaichean, mugaichean agus cupain. Cha robh sìthiche beag air guth ag ràdh mu dheidhinn an tiormachadh, an fheadhainn a bha air falbh. Ach chan fhaca an sìthiche beag seo idir. Bha esan an dà dhoras a' coimhead airson cuideigin eile a dh'fhaodadh a chuideachadh. Ach chuala e an uair sin gàireachdaich. Bha feadhainn de na sìthichean eile ann agus 's ann a' magadh air-san a bha iad. "Ho, ho, ho, ho," thuirt fear aca. "Abair thusa cuideachadh. Ho, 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 ho." Nuair a thuig an sìthiche beag cò dè bha a' tachairt, bha e uabhasach fhèin duilich. "Feumaidh mi sgur a chuideachadh dhaoine," thuirt e. "Chan eil an seòrsa cuideachaidh sin gu feum sam bith." Ach gu fortanach bha aon sìthiche glic ann nach robh gàireachdaich idir. "Tha fhios agamsa gur ann a' feuchainn ri cuideachadh a tha thu," thuirt e, "agus tha mise airson do chuideachadh gus am fàs thu nas fheàrr air a dhèanamh ceart. Thig mise còmhla riut agus cumaidh mi ceart thu nuair a tha thu a' dol a chuideachadh cuideigin." "Tapadh leibhse," thuirt an sìthiche beag còir. "'S fheàrr dhuinn tòiseachadh le soithichean bean a' mhinisteir a thiormachadh agus an cur air falbh." Agus a bheil fhios agad, 's e sin a rinn iad. Uill, chan ann a' dol a ghlanadh nan soithichean a tha mise an-dràsta idir, ach a' dol a dhèanamh dealbh de rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir O. Ach dh'fhaodainn dèanamh dhan a' chidsin anns a' bhad airson dìreach seo a thogail, 's dòcha gum bi seo shìos sa chidsin airson dèanamh cinnteach nach falbh na truinnsearan agus bonaid airson snàmh. Cuiridh mi siud dìreach sìos an siud agus faighnichidh mi, a bheil càil a dh'fhios agaibh gu dè a th' ann? Chan eil fhathast. Uill, chì sibh an ceartuair. Nise, togaidh mi dà bhriosgaid. An siud, agus an siud, agus chan eil mi a' dol gan ithe idir, agus marble, agus fear eile an siud. Agus bidh seo gu math furasta aon uair 's gun cuir mi seo air. Agus feumaidh na sùilean beagan nas fhaisge ri chèile, tha mi a' smaoineachadh. Gu dè a th' ann? Tha ochdchasach a' tòiseachadh leis an litir bhrèagha O. Cuidich do mhàthair, Catrìona Bheag Sgiobalta, cuidich do mhàthair a' seatadh a' bhùird, fàg cupan an sàsar, an truinnsear, an spàinean, marmalade is ìm agus càisean an cùl. Cuidich thusa d' athair, Catrìona Bheag Iasgaich, cuidich thusa d' athair le peantadh gach seòrsa, le bàrr is bruisean air d' aodach, peant thusa an doras agad fo spòrs. Cuidich do mhàthair, Catrìona Bheag Sgiobalta, cuidich do mhàthair a' sgùradh an làir, le siabann is mias agus uisge gu leòr innte, sìos air do ghlùinean 's a' bhruis nad làimh. Cuidich thusa d' athair, Catrìona Bheag Iasgaich, cuidich thusa d' athair 's e trang leis an òrd, sloc air an sgeilp agus fighe air a thàmhadh, dè tha thu a' dèanamh, sèithear agus spòrs. Cuidich do mhàthair, Catrìona Bheag Sgiobalta, cuidich do mhàthair a' seatadh a' bhùird, fàg cupan an sàsar, an truinnsear, an spàinean, marmalade is ìm agus càisean am bùrd. Abair gun robh Catrìona Bheag na cuideachadh mòr, agus tha mi an dòchas gum faigh mise beagan cuideachaidh aig gleoc na pìob. Ach chan eil fhios agam, tha Nelson a' coimhead coltach ri cuideigin a tha dol a chuideachadh anns an ospadal, nach eil? Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil Napoleon a' dol a chuideachadh banaltram. Uill, tha e cho math dhòmhsa dèanamh chùis nam aonar an-dràsta. Bheir sinn sùil air a' ghleoc. Seall, tha spòg mhòr shuas aig a' mhullach agus tha spòg bheag aig a sia. Dè an uair a tha e? Dè an uair a tha e? Aon. A dhà. Trì. A ceithir. Còig. A sia. Tha e 6 uairean. An robh fhios agadsa? Bha, ach feumaidh sinn falbh a-nis. Tha mise a' dol a chuideachadh Catrìona Bheag leis an jigsaw. Ò, uill, tha mise a' dol a chluich còmhla ribh cuideachd, ma dh'fhaodas mi. Trobhad ma-thà. Tìoraidh, cheerio. Cheerio. Catrìona.